Mwanchumu rigere inde no kwegena mbiore andonsia sole na gukwanire abaigo gukwarigani konyora mangana maya yekiunga chinsebire chiabo nabotiko literane Cyrus Nyakunde asensemeli menyerero nere Wilson makoli na gusabire tuskale go chaka kiunga homo jumbo mukorobo basi umuske Steven Manoti nigo litwe lyarera maigerio hasigati abamenyi abugo igo balensi yekiama kya UDA igoro yobochori bwebituo hobwo boroberio korekana homweri bwo mutinyo gocha muyega hokorekana hasensemo ya Nyamache ime ye county ya Kisii ukwana chingiki cy'Manoti ni gateba buna ikiama kya UDA na kikego kolibya hasikigendete kubulikia abananchi abange asubego aboli abananchi kumubwate sibune nchere ya muyo kumusiro muraibenso muskibwira muruto gwikirani amagendro mori kitudani runtiri orobotirwa senchira yobwikira umuchumbe ukwana chingaki chigikaro negati yabamenye rwase ward cha Masige East Masige West ward ya Nyacheki basi central egati yechinde chinyinge Manoti nigo chingaki echo akwanira okobabuya gwekyama kya UDA na mona kurwa sorogongo rwagusi oteba iyo ne sababu esaine yokogendera kubwatesia oborai wa Kenya kwanza party UDA nakitwara ko basomerero basapoti president yakori gitamu asense mwende nigakwanira okogechegwo kwae kubwatekana no gukwama kwegati ya magendero asebu basi oteba umurai gweka oyora ya kwamure no murai bwensobono Dr. William Ruto the president yecha eronji barabona bono otagete kuruwago ende baka burangi biaji to goika otake koru igare oche material gendo cherto gokora togo eta parata karute kite otake koru mogonga oche kiobe kyo chiko gena ochiko endembe parata karute kite otake te president yeche na intu eto konye kira tu abeire kese president ya choru tanja goja bobasi otoko motebia je bobasi entu orobo komuboro atokonye chinga kecho nigesegeto yarwegwa hasabasae kwelikia bona bakichikura asekelibuna ekigyoka nakyo ekirwanero kirabakonye kobeko murai bokogania kwa babisi basae baito bali batara bwata ekibande babwate erire chiko bakonya batware ekadi dio juwake kura 2027 Steven Kengere Manoti nigasa matuka bwangwega arolekanire gukina gesiasa oibono oirerie bagali nene hase kyamekyo na kubwate sigati yabobunge kurogusi abara serikali na gusuguma hasoko eneke magendero intubu n'abantu babo basi otutagete tokore siasa yomorembe ntutagetio ndarwa nionde tugita abantu bonsi bategererane kero muntu kabwata mangana aye akwane oyo kunyaira anyaira oyo tanyo tageti anyatike egento gukwana omorembe amani ndutageti mangana asegi ekine kigento kya obo maene na Kenya is a multi country anybody na bago je ni kyamba kyaye arari yatageti korari nkuriba terega daseni kya gatembe kurega se county ya Kisii eletrene nguru kwa Daniel Muntiri Biamono homo likito Daniel Ntiri hasorobotiruo bamenye bamatie ko hewadi ya Bugusero hime yepunge ya kitutu chache South County ya Kisii nigo bagokero kugurwa kwa majino mujumbe webunge yo homo Anthony Kibagende engana yabeiro homo chando manne chinsemicho asege karekyo nigo hakwanira mangana ringito bulindi ugusira chisemi nabo igo hogoseli hobutaka kurwa sebinyoro engana yegwa koboko nabagambi be chinsemicho mori kitodiboni asanya orobotirwa senchira yobwikira maji tunao hatuna maji na tieko ime yebunge ya kitutu cha South kula wano mheshimiwa Anthony Kibagende Itukulia lero ni gatwara libagari ya bene liogusange ebirengerero byebamenyi be ward ya Bogusero anene asensemelia ya Matieko chingaki ariko igora omuradi bwa mache na bwo gotegerera ebirengerero byebamenyi anene asa magenderero muchando berego kubachanda asa matuka mange korende igoro lekanire go ikomo elio esinene na ukwani imbiae na wawazi biae adiri bagale ngana kiboga ndio mache
kire abana baita bayimokiriye buyu bakari asire sukuru ya erire ono bako imokiri buyu amaje nwara iga Nao wasitaiyo ese iya nyanga yabana bakotuwe mwana bakire ya eri wasitaya mwata wa mheshimiwa ito tomo etu mtaibo lakini ngorari twakwana wanta munitowe no bwana Gukone kirekyo umubunge Kibagendi nigakwanira amagenderero ari ikiranirie gucesa bamenyi be bunge yo nabo igo okwanira nari aroberetie asogo chigikirania abantu baito n'amagendero mutagete ogento kene ndaite gukwanira nestima kinse monchire kitabwati estima in the month of March balimu akora to survey kinamba cyengo kikairwa moche morore chinjinia chigocha chichake ko abekire estima tali boigo na esimi ya okwanye beke chajiga ya chaji mwaonyo mbatali boigo mu assistant chief with sublocation ya Matieko Mr. Ombati nigakwanira emechando anene eywerengete abasaye abo babeire bakwenyora asakongu anena sebikora byobusalia imambo tuko na organized criminals wa kupiga watu mapanga. I think it's because of frustrations due to lack of employment ama constructive work. Ungetafuta forum, you engage with the youth directly. Si kwa hii mitandao naona watu wanarusha matusi so that they can be engaged in constructive activities ili na wao wapate riziki. Ingana asense muyende umubunge Anthony Kibagendi akwanira asogotingirwa kubolende asengeje sublocation nechi location kire kinene nchina asugumire paka na rentere new administrative units chi units echi umugambi umbati na kwanira abantu bache balikwe erinde batokwane korente geduge ku salama tufanye tukue na security in our area. Na ningependa kuuliza machief na assistant chiefs, kuna vijana ambao wakati mwingine wanatusaidia kazi hapa wa community policy. Komenta na yueni goboigo alekana komochia uraiwe serikali ya Kenya Kwanza. Sisi kama members of parliament, bosses wetu ni hawa raia ambao wanatupigia kura. Nyinyi ndio bosses wetu. Hatukuchaguliwa tuende kumwabudu William Ruto. Na huyo William Ruto ambaye ameharibu sekta ya afya, William Ruto ameharibu sekta ya elimu, William Ruto ameharibu uchumi, William Ruto ameharibu hata uhusiano baina ya jamii. Asekolende amwakire koko umuske Dr. Fred Okengo Matiang'i asokoligie kirugo kyo baraibense Fred Okengo Matiang'i Mwetayari Ulingo ika Nairobi Mtagi Matiang'i muna mwateni niko mweti mule na endo ondebwezi otali na Matiang'i mutapeleka yeye wapi? Ondebwezi otali na Matiang'i ataenda wapi? Kurega aseskuru yoboroso ya Matieko egotoke ward ya Bogusero ebunge ya Kitutu Chache South eliana inkoro kwa Dipon Asanya Biamono humuri kito Dipon Asanya hasor botiuru Bosiramia nigo bwabotukire gochia sabaro kibechi skuru naboigo honde bwensi yo watenaro yo gogosali chigosali cha korondo gosepeting una chinchira cho kwenyorera endagira ya kiralitiko aniga hakwanirwe no mobisa bwikisemi kurwa sezoni ya magwagwa Alfred Nyasani chinga kichige karo na bali mubechi skuru cho boroso ya magonga heye gotoka imeye ward ya Kerenyo oyo hotebiro buna abali mwabange niga henibo yabo heya bereke gosirera ase korondo oli kitofadiga Disemba no roboti rwa senchira yoboikira Chingakechi aborokiwa na boigo aborokia korwa chiskuru aho bari asumutimoko omoke asetamu entangani nigo korwa siskuru yoboroso ya magonga eyo egotoka imeye ward ya Ekerenyo ebunge ya North Mugirango ritkoria rero banyorire amaigerio igoro yenchira enkia babwenerete gotumeka enengo ekero banyorire ago chago itoga iga ngenere noko leta bali mwamo na baiboli
whereby they are represented by the Board of Management Johnson Oirega as mono okosomi abalimu baitu on financial management and CPE, that's competency-based education, as amasomo takonyara kogenderera onye bomomboyo. Nonye nabo nigo aborokia babere bagukurirwa buna beatarane kurwase chigosori chimbe cha betting echo endake chikwirira enibo yabo enyinge bosira bosa egente kigekora ku gambling kyagarire mechando yabeire abarimu baito basiriri chibese chinyinge na abandi basiriri amagemabo asengencho yogoswa ase bintu bunebye bikebike chinja shortcut yokonyora chibese bwenereti. So ekire kitware kwa manga gambling yaretire muchanda monene abarimu baito basiriri amagemabo asengencho balusiri basiriri enibo yabo eribaro chokobeka sama tumesi amaya na kero kende yagera ekero chibese chiababorire chiasoira sinjira buneyo mbagwekeranya ne school omuntu manyakanya bone otora mental health yamanyagocha mental illness yacha magwase birengere bya musumbu ko mwarimu nyoto otire birengere dio bibuko muchanda chibese nabo chiasire kabireye nakibonongo chagokora akigocha kwa ndi school agafira akora ngaki kaborire abasemi asaba ari mu baitomboriya nga tigatutumeke ngeri etokonyora yobwari munenke kurende nengiya tuyitumika sichinjera chingiya tutige namangana ya korondo tego tokonye gotorasirie nibe nyinge nonye nabo nigo barire eira buna maega ya maigerio ayo nigo amachibu amaya araje kugenderera kwenekiwa asiskuru eyo asikire batebire nigo nonye naborokia aboigo aborokiwa baraje konyora chinza chisaine chosoma. This is one of my schools that has decided to come here. The school by name is Magonga Comprehensive School. Hii shule iliperform vizuri sana. Head teacher kuangalia akaona walimu vile wamejitahidi na wameleta haya matokeo, watch at least I motivated them in one way or the other. But now they are very happy. Even now, even if I want to transfer them to other schools, they are not even ready. They want to be at this school. And that's why they have promised me as their zonal officer that they are going to double their efforts so that at least this year the performance will at least go higher than last year. Hingo ripotara getembe kroiga ikonge North Mugirange County ya Nyamira Njefatigad Gisemba Bimuno homo likito Fatigad Gisemba hasoro botiru Nasemo gete yabagaka wanyibonyakoni himeye wadi yitigo hebunge ya North Mugirango nigo besokire na gukwanirigoro yobuyobo bomo bwabo Korengana nabagaka batebire buna hugutaba nobomo nigo babeire bakonyora sarenene ase hamagendero ase barorekana kwe murunganeria hugutabaroro kwa magendero bonyakoni egati ya bochipara chisemi hama chenonya na masomo ubugwenia hengana barorekana ko mochabarai bali bachorete gukwana na barali magega yigikaro kyabo niga bagaka bo balireira una nigo barachigotwara bomo una abanyakoni helio kwene kibuna asobachori bu mwaka w'ikirubere 2025 neberengo chora barabara yabo baranyare kubakonya wikirani amagendero Palieta no nyancha y'Obonyanda Korubunyakoni Nyamauro sublocation Nyamauro sublocation Kero twa uminente n'abanyakoni cyasindire cyamani tuna abantu aba ne committee ngaba y'abantu 13 tukarangiria abantu aba bonse bajicha una bachire batebe mechando y'Omunyakoni Kurwa twarusete kero gito twabwate kyo bwa MCA kwete kuroso muske Samuel Nyang'awonya Njama kera twabenda abwate kero twakana twakaumiranire twanya gukwana lakini koruto tanyora keroko twabeirare oyonde kujya soyonde asenge tutabwati oborai igo twamwira rero gochamo buna abanyakoni rero twarenga abantu 120 kurukire getuo kyaba represented lakini twacha rero toigwanire nga omutinyokane komentora abantu wetani rfyemo nyagokian Totebani the way forward. Yes. Onda irenerie sponsor itoyo minto kyango ingambia mana singecho. Nero geritora. Nande nero tugoleire no na mache tu anyure. Kia korete binto, bonyakone gumo tena school se kyangonge. Okora ngina mojo mo 15 years nyo 1 billion ya ajira. Anata 5 years ngiyo jogora kana.
Kenengero nayo. Wana kula umugwa kama chibu kimoja hapa. Kimoja. Twabaire kurumaega togochecherigwa ing'anturi yamo. Yagerire bakanonya n'ebintu binde bitari binde tutaikonyora intwebu no munyakoni. Abagaka baminto ekero tokorigereria gochakere county nasano na bintu binde asenare ntuto barire inga intu asetaya tokoreflecting amonto nde naro munyakoni oito uratogore no ne chago sobana abagaka mujumbe bwebunge ya bonchari omuske Charles Onchoke igene kiribu na bonchari abakabake nigo bagendete wetera makongu chinga kibakuria makabesa ase chibengi hunenchereyemo yokwegendereria nemerubiri yabo gukwana samagacho yebunge nene omuske Onchoke igaruru kubulia gocha serikali kwene kibuna nkubekere merubiri mikirano ane naso gusangiriria bango nabo igo gusaba makabesa kurwa sebyumbe ao kwamba mtu hawezi, mimi nikitaka kusimama mali yoyote na kubaliwa. Vile vile Obama aliweza kuchaguliwa kule Amerika. Sunak alikuwa prime minister kule Uingereza, na hata kulikuwa na prime minister wa Grenada alikuwa ni Muhindi, sio mtu mwingine, ni Muhindi. So na juzi Mheshimiwa Speaker, Mayor wa New York ni Muhindi, ametoka Kenya na Uganda hapo. Sasa tutasema kwamba Wahindi wasichaguliwe. They are sure of getting their risk-free 13-14%. They'll not be innovative in looking for more products that can bring more money, particularly targeting the small businesses. They are going to turn to micro and digital lenders. The micro and digital lenders are very interesting players in this market. Many of them are not regulated, but fair to say their terms of lending are unfair. The interest rates are anything between 30% to 200%. So what that means is that the fellas are going to look, because they're looking for bridge finance, they're required to find collateral, which is supposed to be maybe a motor vehicle with logbooks, and then evaluation is very poorly done, maybe 50% of the market value of the collateral. And most of these loans are going to be watane wikama ya Jubilee hase kaunti ya Nakuru ni gobaruro kubolia gocha sabantu beso kya subunge na kobarigania bara beseme kwamereria serikali bakorawa no Muske Fred Matiang'i Muske Rigathi Gachagua hegati ya bara ibande hau barobereti gochakia taro ya matukabere hase kaunti yo gochakira bwankyo ukwana chingeke chabo gwatani abo ni gobarure kuregetindi gocha sebali barobereti gocha goturubani etare yo. We have conglomerated here today as Jubilee members, aspirants, and those people who believe in making this nation great, as our party leader and the deputy party leader, who is a presidential candidate, one Fred Okengo Matiang'i. We wish to welcome all the united opposition leaders who will be here from tomorrow and on Saturday. And we have received very credible information. Actually, goons have been mobilized to disrupt tomorrow's rally. That any disruption, we know you have paid those goons 1,000 to 2,000 each. There are 1,000 goons who have been mobilized. They met yesterday, and they are meeting also today in the evening to disrupt tomorrow's rally. You know, tomorrow we are going to end up in Nakuru town, and that is where the rally will be ending. So the disruption that you have planned, we have all the itineraries. And we want to give a warning that there is no monopoly of violence. And we want to talk straight to the Inspector General and one Murkomen that if you are planning war, sisi kama wananchi tunawaangalia. Na 2027 is just next year. One term has become a reality. We as Jubilee, we are well organized, we are articulate, and we know what we want. Let me tell you that it is better to die for an idea that will live than to live for an idea that will die. Because tomorrow we are very peaceful. We will start from Mai Mahiu, Naivasha, Gilgil, and all the sub-counties will visit, including Nakuru town. Then the following day we'll go to Subukia, Bahati, and all other areas. And that will be the launch. You know very well that Jubilee is the epicenter of Nakuru. So thank you so much. Jitokeze, sisi kama wana Jubilee tumejipanga. Let us paint the Nakuru red
na presidential candidate wetu ni Matiang'i. Kabisa. Tunajua kenye tunataka. Kabisa. In the words of Nelson Mandela, in his book Long Walk to Freedom, after 27 years of incarceration, he stated clearly, explicitly and categorically that the youth should not only complain on what they don't want, they should also know what they want. Yes. We as the Jubilee, kutoka mama mboga, bodaboda rider, fundi wa simu, fundi wa stima, kila mahali, we know what we want. And Jubilee Youth League have been able to launch a strategy here that tuko kadi, sisi sote tuko kadi, go and register. Jubilee mbele pamoja. Jubilee mbele pamoja. Mokonyi wa murai benso umuske Profesa Kithure Kindiki ni garuru kubulia gochiasa abana siasa kobekense mu siasa na gukorera abana ncha mugendero hayo babachorerete gukwana se bunge ya Kieni kaunti ya Nyeri chingaki chogosio gati ya magendero umuske Kindiki ni gagendera gwakiriko ko emerubiri ya serikali asate bune serikali ni gegende tuwikirania magendero chinse mu chonsi wanjiriria kundi wensi utayo. Mimi nimesema sitaki kuzumbuliwa. Mimi sitaki tuzumbuane na watu wengine. Kila mtu afanye kazi yake. Mimi wacha nifanye hii yangu. Siku nitafika hapa kuuliza ruhusa yenu kuendelea. Mutaniuliza maswali. Mutaniuliza ulisaidia sisi kiasi gani? Tulipata stima gani? Tulipata maji gani? Tulipata barabara gani? Soko gani lijengwa hapa kupitia kirauni yako? Hiyo ndio maswali mutaniuliza. Mutaniuliza unatoka wapi? Mtaniuliza umefanya nini ama namna gani? Kwa hivyo mimi niko serious na mimi niko busy na sitaki kusumbuana na watu. Petroli ilikuwa 218 shillings 2022. Lita moja 218. Nyinyi ni washahidi. Kila mwezi serikali imekuwa ikiteremsha bei ya petroli. Shilingi 3, shilingi 4, shilingi 7, shilingi 2, shilingi 3. Wiki ambayo imepita last week, mwezi huu tumeteremsha tarehe 15 mwezi huu wa February tumeteremsha bei ya petroli kwa shilingi 4 kwa lita moja. Ni kweli si kweli? Between 2022 and now, petrol prices have come down by cumulatively 40 shillings from 218 to 178 today. Na bado tunataka tuendelee kuteremsha hiyo bei. Mimi nimekuja hapa kazi na mimi nataka tutulize boli ya kisiasa. Wale watu wanaleta siasa huku ya kuchochea vijana wapiganishe vijana wale wengine. Hiyo tabia sio tabia ya pande hii ya mlima. Sisi watu wa mlima tunaheshimiana. Hata tukiwa na siasa tofauti tunaheshimiana. Siasa kura itapigwa siku moja. Na mwenye kupigiwa kura sio mwananchi, ni kiongozi. Ni wewe utapigiwa kura ama ni kiongozi atapigiwa kura? Si ni sisi viongozi mnachagua? So tusipiganishe viongozi wananchi. Kwa sababu kura itapigwa siku moja ipite, wananchi watabaki wakiwa ndugu na dada, wakiwa majirani. We will not allow anybody introducing violence in Central Kenya, in any part of Kenya. You are living in the past. We will not allow you to incite the people of Kenya against one another, because politics is about ideas. Politics is not about violence. Politics is a competition of who. Na gwikira gabu mancho morigereria no gwikira omwerio gwikenga chinsebere kolende nkomanyuna moroberio gukobara chikura hasobo chorio boke hase jibunge aona boigo chiwode nigo hogendrete hase chinga kichiga asebego homo konyibo mugabana hase county ya Omabe nigo habeire kagwitigia emirimo mancho morigereria eli italiane Cyrus Nyakunde asensemelio manyererio nigarenge Wilson Makori kolenda seke kekere mutwe ningira na singambo ya getemba somogene mitugeli tukulia lero anyalire kagwikirana haigeme ye studio na gusabire tuskale.
ne nogani gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechi kanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino munabono housewarming parties, engagement parties egatie vinde vige bono Getembe television network nero ego kwayega asiri golidio gotukutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyibaita bobale nobo manyibiguro igeti byetibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp gosiku yakisi migwitira namba 0741499726 kila nafsi na ita ogukwa kwaraliwe gwa Sofia Kerubo Seberio tojene kuralia okwo kwa mama Sofia Kerubo Seberio nigo ale umurugi o Seberio bigutu nigo ale umwana bwa Nyagusira nyambeche miencha na sigara bita babu bulia gesusu nigo ale musubati omwabo Nyagusira nyereso onjiro kwamboka Nyagusira bundi Nyagusira mukeira onkoba Samuel Mura nabande nigale ngina Nyagusira Joseph Onwara basibe Kabwari Samson Aragira Teresa Samura Christopher Munali manyekeru na catechist Nyagusira Flora Wirita Nyaboke Principal Ezra Nyasani egati abanda bange nigo ale kamati gose nigo ale mukamo muromwabo Agnes Nyanchama Nyagusira Kirage Makori Nyagekene Nyagusira Osoro Nyagusira Nyaongo na Truvena Nyangao nigo ale ngina biara Marcela Consolata Asnath Joyce Nyagusira Mugere Nyasimi na Nyagusira James Ogendi nigo umubere orarusigwe enkendu ya St Catherine Ichune chitaliki emerongo ibere na isano nemo mutinyo kabiro mwako iga 2026 asabiruna kwa wali tukulia Ijumaa chitaliki emerongo ibere na isano na ibere mutinyo kabire omwako yo 2026 asenka ya yego toka Bogeka Village Ibanchore Sublocation Masaba North Rokesena ukunugo kwa tuaralirie kwa mama Sofia Kerubo Seberio kurwa asechi studio cha Getembe television na Getembe Fama ikotoa tumire ngora na magombo chia kichobo kindobo nene Nyasaye abalemi na kubagata enoka Elia wakombi inguni wataenda gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe television network wetera Zuku satellite channel number 038 egoki nimrulu au ya Getembe television network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya ili ya Tanzania Uganda Malawi wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chemereka je Christmas amono guchingira ku mwako muya idubwego kinemrulu yitu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku satellite channel number 038 Getembe television network ekeonga kia mwamogusi. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirinkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na wano photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase chitent ebirogo decoration lighting chikapet na sound batarere ase ekoroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba Kresimia number 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety.
Enyagitari ya HK International Medical Center nigegotoka imyomo cyobosongo nigo yakira sengencho yao nabo igo nigebwate abanyagitari babwato bomanyi bwaigoro kegima abo baokora meremo yabo keboikeranu inche no manyagitari iri ni kemma obanyi korwa senyagitari ya HK International Medical Center irega igo muchito bosongo boigo enyagitari ya nigebwate chi machines chingiya echichigo tumeka koringoria maroire ao asomobero na mariogo onsi alioraganye ase obobwene bwao nabonta getogotanga senyagitari ya itoni gotogokara scanning yo mobero mogima yani tokonyeruka so umuntu bweke songo nga full body check up igonta getogotanga nigo tokorigereri korwa so motwe paka maguru ise twarigerere the internal organs cha uchons pina kichigo function tokonyora chiri cha cell function abnormal twako amariogo amaroire bakorwaria ngamona diabetes gose oboroire bwe sukari high blood pressure oboroire bwe chinyigo gose kidney asthma arthritis brucellosis infertility in men and women hormonal imbalance family planning uterine fibroids oboroire bwe stroke prostate enlargement stomach ulcers chi allergies cancer nonye no mochando bwa maino amaina ali yako na gusumbwa nto bwata mariogo ya maino nto bwata maro mariogo ya marwaire emeki eri tichete emeki ngo tichere ya chikore nto bokongwa senkoro igonga mariogo ali yago tichore emeki gusako igore emeki yagera manyinga tarabu yanto nyabwate nto bwata mariogo ali yago akorusia machando yechi joint chiri chikobuga borwaire bori tokorokanga osteoporosis na boro buno borwaire bochandeta abantu baito na boro bwa mariogo na arororo nkorigereri tole nonye na mangana respiratory system abantu barokonyora egekuba kiabo takonyara gutire getiro epilepsy na boigo amarwaire andamange na inda mariogo ya nigo tokonyarusia ase chinse cheisikobu na bono USA mariogo na ari tokorusia stokoroka Los Angeles California eyere ni USA na inde nkorustora mariogo anda ase chinse chiri tokorokanga Malaysia ayande nkorware India na ayande nigo tokonyarusi China asamange bakeresimi ase number 0717176383 HK International Medical Center, your health is your wealth. nagotena hasige kenge kemutwe ngore na twenga sengambo ya getembe no mugeni tu onyarika wika haigame ye studio nigo habwate obumanyi uno homu gwakiri na wiga mangana harengete real estate ase ensemeli go sasense ya Canada Toronto karibu sana homuski thank you so much karibu sana yes na hote yomo ligerelie ningonga yuruti kinyuruka okay alibonsi baligeretia se program yete ya lero nchia samali tankuru kwa Joshua Makori Jarenji ni gondwete a constituency ya Kitutu Chache North ase ward ya Sense Bijamono karibu asante sana karibu naende wetu ikirama ya studio Bijamono twende ya masea Bijamono ni kwa rutensi yake naika roche munengo asemete no komete ngumbu na bongo nanje ngorigiri bakana acha na kwanya abantu ba minto nimbwate foundation yes ngokonya na bantu bita se mwao niko nanje litukoria kana nya tanga jandiri ya mnyane kana kero na jete no mwishimi goito the 6th mwishimi kwa Dr. Fred Okengo Matiangi go chale ngusi na bakeni abange bakeni balia bigogo biriji principles ba ko pata kitoko lega siner iko nanje gatoka na libaga ya tokire ronda iko lende tuana baruche karabajete nanje ngaba oja mo bali boko okobana bo ase taro ya gusi ya ito ya Kisii County na Nyamira iko lende na bana betana moko komane nende tikangire bageri dio ko teyo abantu baita bagusi bonse ase mwabeta nga mbiya mono asogo soka isiko muri abange erinde tari okorokio mwana itonga mo mwanjete
na bali bonse baje na bamanya ngaki umwana yito twamoiro akaboko akarachita alia kerenyo abikire twako bya akabanga nere bono mukwani wabagusi na ende kare twaru to tukacha keroka tukaroka na tukanyora abantu baichire yes bamukanyirete none kero twaru to tukacha keumbu na tukacha bosungu aseti tukolitanga na nao jengo abantu to baitomba so ketabara bangi na bere ngambia mwana sokoro kyo bwanje boli opane na se umwana wito. Asante. Yesu mushimiko tutarenda samangana matiang ikiombe kyao mpoko nkiubu gekubu mbia muno ikiombe kiane umayite nche uneno nye kondiskali nkona gokore gasirende yo kona senge jo twesi ntoko nyana kobera ina chite matuka make kare ngocha nanyoranga okugani kuri kuri asebinyoro sana buna bona sendwete nanyoranga abantu baitu nchikurigere nyoranga kwati nyumba tari asama kosa lakini nda senge njonga oko babu atoko nyorogoke bono nkateba ngaki baminto lakini nche bono ndaira niko janka asaba nancha senkinerete asenderire nancha asaba abantu bari yankora bacandikite bakorete kibambwa tutoko bako iko kateba ngati kandi kifunyo ndo chike ntibune foundation yuko akachira abantu beti nyumba iko na jenga kuno kuganyoka ne kwale ngoro nkaruwa ro naende nkaranga abantu bande baitu ndoche abana baitu bakora chikuru mbabwato oburemerwa bune chi uniform nkateba ngaya tikana nje ndiki uniform nabagore bikoroto nabagore uniform ni socks na bayi bitabo na bande naba support us feeding program chindagira chiri bakori ekora abana bande kare bakogenda nkabune lunch banyo akinde nkeyo mwebulimo gunda kare kondo tana gujanka abana kwanya no ku school bari koira na goja kwanya ngati is a high rate of abana baitu go drop out of school asengenjo ndagira tayo yes na inde nkanyone nende kintu kende na konyete na nyorete ngirianga Central Towers ibitamba byobochen kanyora abana baitu abandi mbali go school barwanga kiri babwata bakong abana mbali go school kadanga tikam provide that kintu kende abana baitu ba bora sector irende oroche ngakiri ya serikali ya UDA ya tebete ngabana mama mboga abantu ba boda lakini nyoranga abana ba boda mbana go kwanyaka so nkateba ngakina nchinga kina kolembe ko bakasabali so kintu na koleta nkaranga tikamba bakachire bibanda ibiasa bakwigama ekarimbure gutu none muntu uri okubogori we pigipigi onyoranga no nasako ne pigipigi ne kortaki te twereri nkanyora nende atatani ko bakwirende ebibande ebi nkabagora chi reflector na bro ne karbako gendi para basa gutuma ne chikali bayira ngo chikaba umira chi family chabo nkabana chibese chikuruko chi sako ore kwende kurubu yaba na borbanzire nkabana ebirugo byo kwansire sako so rende atatandat abangina ebyombe nkaranga tikansire ndara abangina abana ba tobwate ba nkarete esoka kwende mupira tournament karanga abana baitu na talent akora we must touch every sector other than that and many others na kolire including rende nana abana kosomia na abana chiskuru abana kwa kana school fees because it matter the value education is an equalizer ni matter value ya masomo igorenda masomo ina change rubo bwana igona kirenche ngatabanga nanche kuikansira sengo koraki nisako nyora bika platform na bongo koramo lakini ne bona abona kire yose mushimye ngobule ikindi kibese cyago gutumia gosumuntu narole mega go kwendete go support timbuga timonto nde agwishingo to karenge nakekora ngote yabantu baitu ngaki no nyemba dina baro babwato moyo buno yo mbwata tigabaje tubwatirane ira kinti bwati ndole mega yane ninje ngobuli okutumeke kyombeke elio ngobuli urekerego kibojumba sebunge ya Kisichache North yes ngutumiko le kyombeke ga hunenjere yemo yoko gosigeta gosukuma kubuli kirogeke actually amangana go gutware biranga libyo kutagotena sobugambi ikinige tujate go chamahega i foundation na korire o support abantu baite kinige tunatagete nche buno muntu urute kitutu chache no nene ngatabanga ki child begins at home tinganga nsiri ku ruseito ni matenga nyasa karankonye abongo je ngo tambe ku cha sinse mochinda lakini akorengana buno na rengera tya kora abana buno aruche bagwato koganyo kanana gatsaite ngatinga korenga litangani yes tuske mutu ingubuli na njira kiro chinki kikia gusugumite aneno gatena tigansu asikirugo ekemina nekiyo kulige kirugo kibojumbe monyete akero ngona gojanka yes abon korruko kan koroko nene inyoranga nchuma tena amenye skana don kibintu biyoko ngaki taxes siko kora abantikas nchuma by the way no na lesende no na member parliament nyimanyiti asinge nchunga ki chibese chiri chiko bekwa echiko kora abantikas bono nyoranga no na karto konyoro bugambi abantu baitu buna bono ntubwato bugambi bono iga tate for example bono mwishimi kwa Chafet yes ni gachore twase a platform inga nero moke mo youth akonya bana bamwe abale myaka babereye
lakini yona ngabana aba gasinchiyo na robo sigari mbu alikwa lakini rebo automatic abantu malika barigite mabaka ara tugete KDF njari gete Kenya Police Prisons nchebule ngoli gelingo jona ngabaka itino chinganga ya abantu baiti bakorate bari gitu gaze tindi ko taba nganje ko chokoleta mabaka mangi lakini ndali yako to kama ke ngayabuchi muna bona for example I always say this na tebe gente ko mweshimiwa Chafet na chite agatware mukutana ari buseito sense assess kure kurukunya boroba kera twale mukutano oyo abantu baka serure ndero cyo gaserure no kwacho kabanga ka abantu chibesa ka abantu singi 500 umweshimiwa osoro era kaimuka kuru the same meeting ya abantu baito baringe banya boroba era kaenda soba south akaenda katene para sabne yale kenya boroba akatebya abantu ngaki amaruba narambwate ndagite kuri kabali abantu bane bakuriku ono gakuminga ki usolere nga yarusi amaruba umweshimiwa chabe tatabwati ngakogera igento na tengeri ngaki nere abantu baito mbabaka ijo anyandi tokora abantu baito bakuriku ndina tata ngaki eko nere director ya UDA which is the national when party ya one of the parties in Kenya Kwanza na utoko feeling ngaki na very close as a president angana bakora ki na utoko na bintu binde bibikorwa yes mwishimiwa Nkobori no wetena magendro na raikiraniwe ase bunge ya Kitutu North ayichi bunge chindi chitabwati egento ndatebe for example amaite abantu baitondo all over ngwakana bali tax nakare bagwakana tax sibese chitakere kubakorera gas abakambi bali baroro bali esegiti babwati chipache chiri chibekira kare constituency chigokora magendro roje igobono ichine chibese chiabantu balia bakorwa se constituency iyo bakane chibango chiabo na chibese chikotomeka bune bono chikoigwa bakambi baroro bakorera gas mukambi n'ubwese kara sororo abakwa batwara access chibese chakoreke anyara okora magendro ngwate baguna onyoro murai mwisi kubwatirana nere nabo kuikirania magendro ngyo tabwatirana no mujumbo rabisi elindo manyare mo ikirania magendro umanyete ase serikali ibono tubwate ya UDA aro serikali ya Kenya Kwanza niga kale bajita sobo kambi nigo ba promise tip atebeti abantu baite binge bakatabana bakateba mama mboga bakateba mangana kurende ya abantu ba boda boda bakateba umete serikali ya abantu bainse lakini ke tokoro kima tena kumini ngaringa ki abantu abainso manyete nanda komanyanga ngokonyiru because abantu abaro cyo kwakatiri bande bya bora bora nabantu ba serikali ya Ruto ya tebete ngako cyo bakonyere ita through their leadership no mukambyo ito unyonde mukambyo Kitutu Chachiro mweshimiwa Chafet there is part of that kwende magendera ya abantu abo bora bora ndoje bachandekete through mama mboka timuro chingo bungwa bwa chinjiri amagmani yo akongeta bantu rocha magana na serikali bune ya seta abana rocha capitation ya rustino ni chipese bayiboli mbari konyara kosomi bana rocha igobono menyete serikali yeje ya beire serikali eri ya bakatanga mbona batatu kutuira kwerende Singapore lakini nonye na Afghanistan bana kutuiki rocha yes bone ndinga ki esababu eliango bugambi obo abantu abange batebiringa kumbe abantu abachoretwe ebintu batete kumbe mbagwate kwerende ngenjo kutaka kubikora eri bakatubata kitakonyora baziro bugambi yes yes umunjo murigereria rocho na tugendetse kwenda singamba senchira irendonge ime ya Getembe TV to nyoro mutimo komoke tukoirana tugendera senchira ire endonge Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka 1 na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalamu, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy.
karibu na inde omwancho omurigereria sengambo ya getembe asomugeni tubiri tukulia rero noyo oreneganga yokuria kirugo kibujumba sebunge ya Kitutu cha North omoske Joshua Nyarechi omoske nkuri twende masaya para ibo kwamiria serikali mbakoretaro asorongo rwakusi kolengana muna hengane na kiri ndikunya kundi uguja kwa Mheshimiwa Matiang'i na basani baye gose those abali tokoranga principles gose the united opposition kirine gintu kiabe kiyamono gekogera oroje Mheshimiwa Matiang'i na chitiri nga kiria gacha akwanira abantu baita gataba ngatiga ngende ngiranye bitao bibi abantu bali rine ngira na nkole gasi ndinge shati so igiti nkole gasi iya lenge gintu kiakogera konyara abantu bitu batebiro roja bajenesi abantu bonse konyara batebire nga serikali yerigiti turoja sekotoira igorende tigo mwana uyo itache nere atabwati manyanga kurua baikoyo kurua baruya yani tigangote ngoma ta Genesis is a tripless so lende Mheshimiwa Matiang'i aganjirana kwa jeti yakaraje ta ngintu abantu baitu ba mo karibishete yalenge gintekia sana bono lende tokamatebinga umwana uyo itonera ukiro rosi ya basani patate kumugwati aseseye bono lende manyete kote nona ibotambe nono musani kote gwikomwire sino morga kisene koraka nono muswaje kote ko nyomo komwire so bura mwire dora mwire no so bura ngaki mutu na kwatona ne nyumba na kwatona necho so lende nkorenga likenege tukyalingekia na mrabali bando manyete bajetere baba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka baba Rigiji baba yonde natembea kuru Western baba yonde Eugene Wamalwa na abanda bagambia banga bajete bali mwetenere bajetere koranga kiyo mumuro inere so bonga kiri turoji igorende kina kiangege ntekia sana na ndoro chapa kusiba gasoka ne chinguru Matiang'i bahona iga onye to kwanirira ya Matiang'i abokonyaranga abantu abange na barasa kwigube yakora neno mwana itobono into asokiri bwanjiru nabantu asengenje ni muchapa kazi ngwara kera abantu bacha baba Eugene baba Mheshimiwa Eugene Wamalwa batenga kiro muntu including Mheshimiwa Kalonzo batenga wini muchapa kazi including Mburikiji so his record speaks for himself troch igorende agacha muna nate bali yakanda ali yakeranya abantu kusiba kataba katika tobo karansi tomubeka bona abo mukwaniri waba kusi kararu alirende bona akai guchingurukira inkorenge linge kintu kyange kya nende tiango tebinga abantu baitu bakaro kyo bwanje n'ubuya none kero Mheshimiwa kara kotara kera abantu abose bakore kero gwero jaga bagona kapuri apa ni Kisii apa ni Nyamira apa ni Marani apa ni wapi because yaringe kintu ba kyo gukumya nge jibalo cy'abantu basogete so lende ntu abahoroke ntu bona officially akara tu abo Mheshimiwa Matiang'i baka abo mo kwa abona gari wapa kusi ikontu mwaje kabona agenda okore kamba na ubande likichikura kurusikabu na intwe tiango tabingire baka twanyole tosakuri niko tabinga anyakundi it will take 8 years ntuma tabantu no trambale ngatune kesakweke ke na banta bake wono gutwa iruri bageri yani ngekoro mugusiyo uyo bwato bango buri bubu ya kabisa ngeko garata support yo mwana yo mita isumu muraingo buri Matiang'i na kwa na ase etari yiga asukubwatirana kwa yenere muri isiko yenze asokubwatira nere echinjira chi ebunenjere ya moyo kwane kibuna kopwe kamarubu amate borubu yantu amorora asetari yigaga kukwanira asokubwatira na kwaye amonaye isiko yense totegarekere hanyarete kagukwana na kuna mwingine ako ng'ambo anaitwa Nyarenji wapi Nyarenji aya Owa muraba aba na uwa onkonya nonyeka na alenge mache ngumbu inseri kurwane chibali mechi kondwani abana ubale kondenda mobalende twayiwananire ngonte molenga molenda abantu aba baminto Kitutu chache no nabantu motabuga timogochora mbayoga mobaloji ese korangana na musike ikane yega ngo komentere obo manyigo senigo kiraga kiarendira subuga mabwa kundi Mheshimiwa Matiang'i obo kwana kwa ina singe choma tebintu mbira abantu abanga batari korora kusabata manyiti troji obo yambure okorera abantu baminu abantu bande batamete so Mheshimiwa Matiang'i niga kwanete nga akaroririe serikali yara kumamya ya muserati ntwarenga otoka musira yes na inde agateba lende nga isi
agotebia abantu baitu nga abana bono buya ari gukwanira na inde egento ndatebengeria nga abantu abange nagotebia ebintu ebinga ata onya takwaneta ari nabo abantu abange batatu kumanya nga ndamusire tekera ucentu amusire tekera bwato bakong gusekera serikali yatakire como renda ya mukorete chongerio ende kamoseri kuruga akatebuka guikarwa so rende egento ndatebenga ki ni maitenga emegano ne menge ya abantu abange taratebo bintu ne bingi mnabona ne onyetarie foundation na akora bintu ne bingi sajine twakonyira abantu twakore tutarukatabuna bono ngumbu ali kugambira abantu ibina abantu baito kurunka bagusiba minto bintu bine biranga barabona barache bakwane bakamukubinga ki umugambio na bara kokonya abantu bite kabire so rende bono buyara korkia arakote abantu bitu ngangi nako panakorira yes tukwanere etare yiga uruche ekirenga kili habara ya bega babwate banyari bakogikira asna nina sorongora gusi tiangote binya kundi nga ene tsunami una mwete raira ngote barenge nga ene tsunami yes na beba kaba kira takataka tiangote binga nonye ruto kwe komenya niga obaita that's why uroja plan tiko chagusi mwete ororo mugambi akare wasugwa hitira kono kubwati kurumaega uyina mwete ngo muntu yo mechano nera taribo so rende uikoboye ekogera bona iga abakenya barosire ne serikali ya Ruto abakenya barosire serikali ya Ruto nigo ya promised heaven they have never been delivered hell roje igo maitembu ya abantu bakoria mangana mango roje nona bagotenga anga inde tepaka bishop so rende serikali ya trakora kende trakonya abantu baito nabo igo egente koro kinda gotebia nkiria nga mwishimiwa matiangi ne timu yae is a team to watch yango tebing abona iga bansire kurugusi batali ngora kare bajete western ngwaro chenga kia abantu basoketa sabange igo egento njenda te abagusi baito na bakenya ngima na abantu baito bonse batakete ichange na inda mangana one time abeire bono gotera kirasi igo gento kare kina gotengwa arabna bono gangware study muja siekwa yes ngwara abana baite bagana bakanyeta gora bakarespeke kabete bakabeka isko igo kuna korek ngaki bono iga umuntu ndo bwisi okurwania umwishimiwa Matiang'i ne timu yaye uyibondo tari mugusi endo tari muntu raje utwali bakagusia imechando ikebe mengi lakini musikengo boli kiro muntu na watu gusibule ne lichikondi wetu gusibule ngimogo fosiri aba bande banyale bago chasimura muntu mate freedom nero muntu yo kokani muntu unabona mwishimiwa Simba kwa rajeli atenga Matiang'i tasa uja kusi Matiang'i tara utabanga mwishimiwa Ruto tasa uja kusi kero muntu na what freedom and we welcome everybody because to kero muntu acha on yesera jai true bone semi chande ko vera ne kero konyora bakambi bande batete ko kananga nganya kitasa goja bone i freedom where baro etoko baba baro lakini bako abande so ine remi chano no eko roma the constitution is very clear kero muntu na what freedom movement utakire ko talen when Kenya to what limitations bono linde kara bande ba ko lebinte bi bone na ke kutsinyanga ki bono baro bude katiba ke bakutumia Mruchi itari yo mwishimiwa korengana muna Mruchi insigino kia atumete gojia se omugusi anena sorongoro gusi iye message ya lengo na yemo abagusi na bakenya bonse mbatagete ugonjoreria serikali ye eregeti ya bere serikali iri yamangana tu obuibi buro bonge serikali ibintu ya begete kinike yakori in fact bana yabere serikali roche takete go intimidate abantu mwara kara bana baitu bakoenda aliko temono state ko tabanga ki nga chichenisi ko ra bana baitu abange sana troje asingencho ye financial bill mugambi onde bwensi uchita ka yes na kara abantu bali ba mukandite ngata kwa yes troje oino muntu actually betrayed his own people oino muntu chita ali akachokora ibintu byaye yako gara out of that abana baitu bagaitwa bono igoma ite their families abana batayo. And these are young people, tokatanga leaders of tomorrow. Bono, abana baitu bakora. Aitu mose gwe kinyama. Maite no mwana. Omo yuko bonye. Troje bana tigara na rotana gwe ko. So I think that was very unfortunate. Na message kimwatumire gojia se abarai bari batalia senseme bara sensemeli. The message is very clear. Yes. The message ngali ngaki abagambe bali bande no na bali gusia no bali chinse chinde chonse bali babu batalia sera ini baro bako ngusasa kwende kuchia senseme ngao. Even as much as in freedom yabo lakini ngali ngaki tiga chi mbebe chibekwe
nturukana kero muntu tasa konia umugambi oye that will be very unfair yako kara kero muntu nanjito umugambi nene tatete kora na gusiyo sta kwa kero muntu nga no mushima matanya anjete patrende kendo tengelinga ki amangana ya vitisho amangana yo kubike bana nkwara bana bakwitega gusi umuntu roje bono taira no kuchimwaya kusita no chiboya kusita families abana bari bana baru their fathers asingi njo muntu akungina ko ishidingisa eranki atakora bana bacha kurutamagira eranki atakora bana bacha kubolia myoro bono menyete siasa iri yakara mokutumia abantu barabataka irinde mwaza ko baibi ngabona aye siringi 500 ko kwanga kendo urute no muntu singeli gwaya ngagenda ari ono roje abantu abaru still lives ngaitoka where are we going to recover that lives from so onye nayo kutagebe ko Rwanda aye kendo bugyo moro joche guys street Rwanda and for the longest time that is the most unfortunate kurende political agenda abantu bakoira yanyoranga abantu bande they lose out because when mwana ngaro tero kwa ka school fees because mo tero sempo boda ka ga usemo gondar kolima abana ba tigaira monta jojo ko balenda and they are forgotten after kada mangana bata to baje to kara yes utoro yo ndiga tigashawa no yo matakarwa enjuji ni wa marwa anena barai bali bense milio komereria serikali etarejiga message ki yarwete ko cyase bale kuna bachita sorongora usi message bara tatelia ngaki batakete change takere ne change yeye ne lianga ki messages wale klianga ki bono iga abagambi aba umete obochori boko bobobe mbujo ko joranga particularly mate original one opposition yabire ekuna ko lose asinge nchoko nyoranga bateri ko bama gose bali bali serikali bacha babagura so the message ne lianga ki bagendera ko bamo babwata no nya senyombe bali elio kinali bali nyinga babere mabu baka baigwananira mangana abire akoeresa gutuka bono baendera ko bambo bire ndo bachori byo ko sibyo bose bakuigwana kolengereria abatara ko noro bogambi obuya baracho konya abantu baitu ainto abantu baitu babioke abantu banywa ikigasi amangana wibioke because batyangi maite ko nara ko legasi no muntu maite is no nonsense man no muntu ko legasi nende akubulia maswali nenda takita machibu ikolende kolengeri is an asset ngintuti yako ndali to ko dra basonge gasi ekarata kirugo cha konya abantu baitu nende eko gara no alinga ukutama kulia ucho kwanya basongo na sinjata metere nga kibono kwa ngora kana ngambuli buya yes yeah bono totebe tali you are one of the onora sabo batani bali bagendete kubwatera na muno muskimatiang yes una ino bono buya kimwanya orete gose nkirenga kikimwa kiabete kikubakini gose kikubareta aso mogusi umanyete egento kyalinge kia ngalianga akaratu wajete na otwanya orete ngabanda baito baoro getirio sali sana abantu baitu batebete ngana intwe tutakete umwana itonera kore yes nere agende karansa message yakambera n'abantu bande igento kende ngalianga ki ntwaro uche umete yusiya karoko gendase nabokuri rikwara ki abantu abaitu ngibatakite akaremo ko batebinga ki nabo batebye muntu nga one time akira kurigeri roje lakini bono ekincho abantu baitu baorogeti bakaruki umwana itomatiyangi abagende bali bonse bachite ngalianga the message yange very clear that change is inevitable. 2027 serikali yengaeje nero eteme because nende ko yari baga yanyo denga binteo karatero kare bintu kana ngana batebete ono menye tonyo ro muntu rero ko tebinga ki rero tande kuchia ende mambi kanyo ko unjira kuchia guso ko beka muntu gusene chi advice ko mo advice nendo ro kare binte njere ngao ona yo koranga ki gasi bone ringo koraka so rende message yange very clear ndu kunya kundi ngina linga ki abantu baitu bamuire that they want to change abantu baitu bamuire nga umwana itomatiyangi nere to support abantu baitu bamuire nga ki onya abantu bande bamwanjire ntunto bwate sababu yo kumwanga so rende ntuntu amwaite ko send waito tukamubekera tukamwachinguru tukamatebona kendo kwana igore na bwate libali ko abana bande erinde barabuna ende kindi kyose baragamba tune natotebe ende tugere tenga nere mba na bako igwana nere rende na bako ba omusaada umane nase timu yabo ya United Opposition yes muskiti kankuboli abara imbaro anene batarikirania magendero banyari bako ibisase nsemo yino oruche mirubi ya morenta barai no murari otarakora kinde gyonsi singinja go support matiyangi elin mumubekabo muragi osagendere kora mwenyete banda umbana kubara no yetali bona se timu yabo yo mwishimiwa matiyangi ne timu yabo badambana kubara ne kare yudia yabo leti osakanya kwanza bantara bange badandiet bakasororo bakaiwo bakambi lakini basinyira okore gazi mwenyete
umuntu ache ebisase party asengeche party emanyekanete anyole ngomuntu usikida abange bali bako kubukambira record yabo mbana okora none dibu joka mbana kwagacha abanda mbana okora kende tali muntu anakaba none chairman yes school uru nowhere tuwa kubukambi kwa mana konyora ngomuntu mamwe ati ukumi makosa kia twakore troje bono abantu baitunje kubatebinte kitabanga indie ende baigura maiso elinde nga nono mugambi okochoro murigereri boraga kia record ya nereri umuntu ngi akore umuntu ngi agotokotokona troje yakora nto be excited tochoro umuntu ngasenge njoza kinda soira sepat lakini umuntu ntoka tochakolera yakora kini kia agotokotokona so nakina ya abantu baitunga kina aba sara toki nitokana ekwende eyere serikali osene yego yo mheshimiwa Matiang'i United Opposition abantu bonsi yabaligereriwe na inde abantu bakulika abantu chikasi na abantu baitu rina bakara bakulika gasi bamanya ki nonyare nyeto kunyara na bakote karasuka kando linde ndo muntu munga akulika gasi yakora kutonya maitika kyo kanyakora. Yes. Yeso muske ngubo lioreke bumwake hekiro kyo bujumbe ase bunge ya kitu cha Chinovi ngema kyo chikutumia bona iga roche ntoka enderete rocha ba these principles na abantu bane bagatokora kwibeka mipya mane binge tubwate these principles imbagwate byama bako byabo karonso musyo kana bwate waipa mheshimiwa rigijina na logistic ya ba yijini wa maramba bwate nonya including mheshimiwa Natembea kuru Western. So ebya mane binge for now ntweke the agenda is to make sure nga litangani twagambe n'abantu baitu twabatebiringa enerenjera abantu baitu baroringa rotan leadership nkibwate nkiga kwanya abantu baitu byama bero mo tana wotana kya makeni yose lakini nikalinga ki ikiyama tarika kiko cha kutwara kiko cha word value ikentonga linga ki abagambi aba agenda kibabata sabantu baitu ngibata toka abantu baitu wetane serikali ya rora. So I think that's more important than the agenda in everybody clear. Team in the collector magendo, let the collector go ngao. Line abantu baitu neinto. Chimessage bako ruburechi bango, chimessage ne bachi chi serikali koira, chitumeke go kwanya abantu baitu abana baitu bange bakumete by the way. Sako kota ibina bono abana baitu basometa bange sana. In fact there is every home they were graduate. Roger. And our Kenya we have a lot of human resources in this country, but most of these human resources they go to make anywhere. No Roger. Bona abana baite bachande kita abandi babira baby abandi bono bansira ko ndinone bansira ko chiga asipata tajoji baso merete asinge nje ko likenjera ko kora yo wesira na kusira family chao. Yes. Bono tiango tebi ngumbu ari asende kira asa sokotara ko nyora yinsa kala libe kiringa nga help wanted. Yani chiga asiro akiri bantu bata yabakora. Kenya must be a 24-hour economy. Tuli chigasi abantu private sector supported lika abantu baitu chigasi yakora serikali tekuli kakero monto but there must be goodwill. We kenjere toke abantu na bono tianga tebe. Yani maitege ntoge kondo masana karen ko acha na kare ko dina ndeka ko Ethiopia was nothing. Ethiopia line sina to ko dina ko ruwa alipaka. Kenya was yalenge the pride of Africa. Tino chikende karo na nyina ko New York baka you see mheshimiwa Kibaki na tete airport ya lera osuge ebe kwe and I don't know where that plan went mwara airport nyama chikoni ko ebi ntomanyete abantu bana okala ko solitu mwara namba mheshimiwa momeba ko tayo the state corporation chikoni they being auctioned ebi ntebi alenge biko konya abantu baitu you see enchira na kina kotenga the pride of Africa bono maite a lot of companies tiara ko ruchiga asiga chacha tikanganya kurwa because there's no incentives yani there is no an enabling environment as a licensing nebintu biko korwa taxes yabantu bali bagwakana lero no Rwanda yalinga nothing 1990 Rwanda kwa rochi chiki chalenge genocide there was nothing but Rwanda now is one of the best places that can so why should not people invest in Kenya because those investments are the ones that create jobs kiabantu baitu akiri bono nchiga sechiko anya bantu bakunganya companies then into my one Kenya is not that kero muntara ko ntatoka Kenya no nyanta sa diyo kereza bono is because yansira ko no nyoboganda bono maite ko once to kaskararwa asengenjo I think we must be able to ask kinga yimbura ansite ko Twitter where did they start pitching us. Okay. Yeah. Yes, mheshimiwa koreka ni mono koko gwatira nangani kiama kia Jubilee. Anena sogo chiko boli kero kibojumbe harwa ni limba tano. Murasi kiama kiga. Na kibon mucho kora muikaransense munyale mo choro muraya. Ndio nyakwende. Yes. Hande maite competition is healthy.
kera abantu bagocha abange ni maite ngana bera tukura te batano nende before anga kitare ka abandi bakora abandi mbache yes muntu yo gutanga muntu ini maite this in democracy batirende always including other mangana nominations nini we need free and fair elections or nominations chira transparent chikoro kianga ki njira yakoro ne yo boronge ose yo maene linde umugambi yogochorwa abagambi bland bakora bamubwati because umaita konyara butambe kerenjere ko korwete lingi yabali bande akonyara nga bachire baigure bobe bomanire ita bachire ko kwanya ulionde so linde what I'm expecting no mali bati binde byara be no die mugwaro jisegi chipati chine ne chatwara jisegi so ikitari kento tora tanga lakini kento galinga ki etogo sabanga inchere ko kade rengia oyo gochorwa nere atuke ngano ulio kwartaki uisaine linda bali bande bamubwati linde na lira atuke ngepati yitwaro akutware chinguru lakini nende abantu nabanga baracha ndoko nyana batanga batano na oraje ma biero nende kana gutoko chanya baikiri komye mboli ngabo nonten golende ekine mate in democracy so we want to live it at that nende yakora kana ngabanta abange baroche ngaki inere injira na bara kwake bara express themselves anena sikiru gikiga kya kitu cha North ibirangere byabona kibire anena abo mugochikurwanira umanyete lakini atenga mate kero muntu nigagutwari agenda yaye atebya abantu bayenga gusa abantu babonga nkiara abakorere mati ya record speaks for yourself troje na inde abantu baito matera abantu abangaine basubi batera abantu abangaine abantu abangaine matera bakoranga ki mbogambi kibategete talibo lakini inde egente kanengeli nganje personally nje agenda ya nene lyanganta kitakoranga abantu baito bakonyekire unabona for example in kituri cha North kosenwe abantu abange mbona samangana yo bulimi etukuma tenkole bulya ngaki nkekora kiaru ali aso muro yo kuruka na ndindi nyoro asino nyono yondo muro yo kuruka na yonde yo Nairobi ane yonde Nairobi yonde pop akita kuruka this young man yo abantu mbara bobu wino abantu mbara yes manyanga barabu yani ba kada assessment yao korwa na kwa sisi jabo jana korra no bono nkiga ko kana siko sisi nyecho but komna konyora ngabana buna baba kiaru ngabako mwana waka na bana school bawa kana 500 shillings yes isi wako bika kibara bukwati machi gate working abantu bana bataro kora tibe sia CDF njiro nkiga kara bana baito konyana sijinde chiskuru mbali konyara ko kabera chiskuru noje so lende ntutakete ko kora benchmarking kuligelinga ki abande barabu tibe sia the same amount kero monta kayo ngiga kora bako libinte tabauti barabu bakabati basa bakabati bako rusa sanga because sako tokantu bwata abantu barabagambe batukuchali abantu bamuabo tadi kuiguta nkolenga linga turasa kwa gandar sana yes so lende nakitokete ko ligelia to interrogate ourselves to ligele torangaki ingiturakore kira konya abantu baito sana njege ntuke kondo na bana nkora bara basomire chigasitai abana aba they are young people ebasometera bari with expectation ngamba nabarumba chagwe konya bakojera abantu bamwe kono nyoranga ki abana aba gasitiyo bono linde na bako chandeka kwanyara abana bachandeke teska abande lose hope abande commit suicide abande beita so I think we need to sit down mnabona chiskuru na chiskuru ichi abana bako soma ukaransa bino mugambi ukaransa na stakeholders ukaransa na bible ukaransa na abanafunzi ukaransa na abalimu ubulinga ki what are the motivation sira konya abalimu aba babe more productive in sense bichira chigira konya school increase enrollment what are because imechandere kire school ere unique so onye for example school wasanya kisenda nabakonya ngi imechandere ni ere unique so linde okogenda ukaransa so discuss na bali monyode mukama ne system linde ekaro kwera no bolinga ki bintu bitu atabete ngaki byakorekane you must be there support them speak with them listen naliora nyala ko solwe mechandere chande tabantu yeso muskin kuboli apart from Omoe Foundation yao mero berikina nde kwa nyali kuikrania sebunge ya kitu cha North other than the foundation ibintu bingi na akorire unabona for example nkulikiri yandi no nyina outside mate foundation ibintu biro mate foundation ne what structures nkira akore na nkita akore bintu bire nda akore personally bitali part of what the foundation stands for because it's a foundation about an objective and unabona agora nyole ngocha unabona for example nkwarra bana mwana nalo nyesmo na jito mutinyo ko last year kanyoro mwana aliyo kurukushira boera unyule suma sengi jeche cha bara kuchira school
bono menyete kwanda gwakane biri ya moja ya leso mwana ya wekira njalinge part of what the foundation is etenderete but nden karanga kunwa karobo rurumono na nche nkarra bobenga ekana chitipa ko muchioli nganyoro muswati ororo muswati na genda na chikomorara rase ngicholinde na bete touched yes kanyora ngo muswati olia umukako ini gasirete nere buyaka ni gari muburaka Nigawatu mwana unyule sumo kule muswati utabwa 400,000 akanda kwa kanarusi na manyanga na chiaka no nyira uchiaka no mwana ojacha ine tofauti yes lakini manyanga ukwenda ukubuli kwa kana chibe semocheli umana kwa uwo mwana utali moyo nganende chibe sijota bwati ndike kankuna sana kana chitororo ka karansa ngatekera kasaba mwana ngaki I don't have this money lakini katanga ki mwana na bako konya kagenda ga Kristamali no mubiro bekire kabero kaendo 3 days sakosa katukira lituko kwa buri ngaki mwana uyo sirete ngitali moirione tindi kuruke guki chibese ichi ni mayete ni mwatemeta kwa konya kwa bina liare tu abegeta ICU na ICU mayete no mali biri rigoro so lende in short take ndana kwa nduganya ko ningalinga nkagamba ngadiscuss nkanyora rindi kana nyari ngakana chibese ichi na manyanga kali kwa chibese ichi chia moja kanya ne chibese ichi chia bajakitari which was separate ali mogi aso mwana oli abege twali moja chibese ichi chiwakano oli sanduku oli chigari oli bukwerende so lende but I was na ko gatenga ki inche amona ngateli bakali yokonya because yasana bara ko mondo munga oli bageri so lende I was able koiro mubirori na komoenia so that yo mongi oli agesi akaruge so nakade kolegasi ajagiri abana bali bande batigarete the same thing babona mina ali nyakora na rona eto mongi na ali Josephine nero sirete akamenya ga kwirende med ko to ko kajekitali akoko ke yo mo indie ko kwa Medford na har ko nyoro for 6 months bono ekena chiko ga nodanga chiko ga maraboro ene kanya piri ya lengo is almost more than 500,000 kagenda na ronka kamba ngatebali no timwa tibese let me try to help because this is where I come from nanchi enere nginche ndairani so lene kagenda ronga kana karusi na ene kajoro mo beroni go bikira ram na roma ete nyaktali ya tibwati ya mok na ram kanyara is 100,000 iko nene ntura kama ngana transportation nani so in short the point I was trying to put across in Kalianga, that is not part of the foundation. I can go and what else have I done? I'm sorry, I went more detailed, but that's what I want to explain. Okay, let's go to the room. We got to tell what you're doing. No mujumbe, ukichucha North. Mirubili yao. Nililia saba ni nchi wechi selecho. Mwenyete ebinte binge ndikunya kundu. Ebinte bingo maite toko bikora senge toka tu asibunge bile bya bantu bete batagete. Again, take a taganin ko korang kaliang ani ko kanen krasra bantu baitos to identify what the areas chitake to konya truch muy karan se muagri mote berendo ni chibes ga propone word ya sense for example in idia ronere because my to answer or ngelingi ni dia marani nere kale kigugi usere monyero you must be able to discuss ngakira wajala bantu abanyaro mba kwatomuliro so bantu banya ba kwende ba kigugi mba kwatomuliro so toka na ndoto kuiro muliro kwenda ni monyero so there must be another different need erore takete so it's mostly no wekarasana bantu se na go discuss nabo elinde bako gaide mate binte binga ka opikora wieka ngasenge jinajo maitengi ketakeire yo konyora ngasije ko retro projects or program chingao na inde konyora nga they are not beneficial because the stakeholders were not involved and that's why maybe Kiaru and other places we go succeed because the other stakeholders and konyora nga ba big room. Okay. Yes, inara na are you the one na yoro monyene social media na yogo parity? Of course, yes. Yeah. Na ragari go congratulate this school una chakoribia. As we say that umura iwejin se mejingo karara magenda. Umaiti performance school it no konyora na bana funds ba mena bali ba korek. Abali muna bako be komukia even umate one of the things enda ko tebien dunya ko ningalinga abali baite bako wakan very difficult circumstances jani bako abali baito eba kuchandika sana abandi ntubwati no school asokonya bako somta joba menyete abana baito okugania koroko nene troje lakini leto kare nya sambi abana ngaki under no circumstances binejo chinkong troje kwajana abana baito sachinde kurwa sabali mwa bako struggle bachandikiti kwanyora ngabako bakonyira abana yes troje and the general trend again to that eventually performance schools to
they go attributed to Umugambi. We are going to the Balivaria, the system education, then the Balimuavana, their officers Balibako support. It was good, but for some time we didn't want this kind of result. So we're trusting again. We want to congratulate them and to encouraging because most of these we want to congratulate them. Supported more, incentives motivated, encouraged. Corregas, konya bana baito because umetana umwalimu nari bwiko kuchenjia umwana oba better than umwalimu lakini umwalimu still atanga this is my student true because baromba liko ubengo umwana yo waitani so lende I want to encourage them. I want to tell them ngaki even under those circumstances there will always be a way to support them karenga kira toke yes yesu muishimi wangu boli korengana muna ekerengo kiringa magendero ale kitu chache note asemia a percentage. I say, a question in which sector? Generally, actually, mnaona matango jari mara nanyora nanyesi mateyo okuga no konge korase constituency ya tektutu chache not amagani naro na mangi puna bona na kotebi koro ya mangana masomo abana baito na balimu te bagereta mangana ubukulimi abantu babade biyombe chiyombe mate usikondera nyindi tonyota abantu bona agriculture officers baje bajuketia abantu baita mangane chiyombe tokonyera bona mintali tubate byumwambe bitano bitali productive so then there will be much more education etakire elinde abantu baito bakaliki abantu baito elinde banyolenga none bigondo bino konacho abantu should tukwega tunyorengera nanto kwento discourage abantu ngaki takona kutalo ibigondo ibyaeli zigia se bondo tigato bina bona uchichi bide uchichi chama tunyora sto kwagacha elinde kuchimata bwalimwa so that tuanyora mo endagera wetane kiro muntu nganache ngatere mono nganache ngatere mo tuwekeno no ulo utaye bogwata but I'm happy ngaba kusibaita abange basoke siko bona ndoko tobere bina baiko ekoro mbuli kuisa nani but I want to say ngaki the productivity ya kende kionsi iko depending ngaki where are we investing na inde bole mombaro ko se kurende ni aroro. Asante. Yesu mheshimiwa ngoboli na amba baraimbara bagatena mugusitaraisana usitabu ati mubaro uranyarga kubeko mura ya sikro agente kimaite karango ke konde masana amanyete andam nende ngapate bingaki muna bado rocha ba iko bagambire na kwende na abaiko na abanyamato gose abakarinchi asengenjo maite obugambe bwitu bwasarikira asenga kintamba asengenjo ye abantu barabange bakorere bari bande barabake ngabarabuye nabake ngabona moko gamba ugambi mbuli ko bakabire because abagambi none chinyomba usasa abantu barabake abagambi bakoreke batoki so obugambi mbuli ko ligirwa asengenjo ye namba y'abantu maite siasa ye yakinamba cy'abantu ikinjiri abantu batatukonerera abandi igonje genda ngotengeria kyo mugusina isaine na ndatari ngo kugamba kwa ye kore ase namba kwamba kwa ye kore ase ngenjere banyoriro umwana wabo uso umuntu kuri ase community ye usase kenyoreke uisaine troje bono rabona wana gwakore kwa biro mwari ora kanu ngatoko be masa soko mwari ase ngenjere rwete gusiya kore n'abantu abake namba yeneke no kwere ndebune yine gente kebekata kere ko gikere kumano nga nekira baba to rating abona walende to nekene to karatora baba angira Kristina bangatar njate bakana buna na homo kubo mu bara banga abantu bagwe sokya sobonge batena naye to ko naye lakini mbobo atikura egento ikero kinana kana koteba ngaki umunyite nene ngona kwa nabana baito na DCNC nabana baito bonsi abantu baito umunyite igento nagatebya nyakundi ngalianga oroche gento raira ta berete president for the longest inkilianga bagere bare kurwana gisegi ngaraira na batata president lakini bare kwa bare just because normally they will particular chinyinga pit was 60% is 40% ngai charge troje kuma itomo iko ya wakati the last man troje baka na bare spaka bantu nyangitali babe kiri drip ba buguri baira bake na babe the same thing equity system we nona abanyamato gosaba kandi kiri basire konyetwara and that's what my talk on about to more vote western
urocha senge jababwate sub tribes yo konyora nganse jine bali kuigwana konyora bande bakiri kucha bande bakiri kucha lakini nenge ntona batevinga into bwate chikura into na into chikura chitu jabikira abantu obugambi ngiye kora leda bagambi abakomya kare uruto iskam ngo chali kusiga ngiye ko kuliga lena nyukura chaba kusinji bwate mana chikura chitu chibwate mana bonto mbasa ko to intimidate ko tavinga chikura chitu ko tatenga kiyonje twa chikura chincheka ko to kora tamugati I think ine gento ketakere ko kekere kuma yesu mura yuroche kwaralire ebyombe obigwe so bande baro murengo ya bande bagataniga bari yusi ensi ya Kenya atiriko chikonyora sabi go sena kikorengana muna ibirengere bya nchike tokrakenda tavenga linga kikro motona baturu yo gwanse kyombe kendi yonse patrende egento ngalinga kyabande maite byombe binde bitaka to kutura chikura abantu bano maite wana maite rende siasa abantu basomira babira basomi bakonyaranga bono ekora bono gwara agende ngwara akona ngambo gara akona kore ngaji atike kokore ga state housing nang ngambo gara akona chiko na reko boli chikura cho president I think kuna kutaka kumnyoka ne njogo lakini nende hii siasa tiko taka kotaba ngagende kero montabu ati uru lakini nende bintu tosa bintu seke soko tosa distractions bantu batete kolete bintu Pio taka tuko taka ko side shows. Lakini generally tari abantu batari serious. Yesu mara indo chichinga kichigendete kwenda asinjirere ndonge gabo. Yesinko eli bageliga onyale kugukwanira. Usonyale kugukwana kujase mwananchi bwebunge ya kitutu cha Cheno. Pia mwana ndugu yana Nyakundi. Ambia mwana soko twala libageli to chaga se station ya Katembe. Tikangire libageli naende yogo irali abantu baito bagusibansia bagima kuri Nyamira kuri Bosongo asoko kosoka skasaba asobonge linde kwaro kyo mwene tomatia nganto mwanjete no ane rubuka nigate tenga yani timaitia seda wa irenji komanya na inu gakora mwangora kuri bwanja ndana kor na inde mono tigankwanira abantu baminto bakitutu cha North nimanyete nga chinga kinchiri raisi chinga kine chinkong nchena chire binyoro na kwane na inu na rode biraro byeino na igure nga kimogoteba eko kara obokongu no bonene na inda abantu baita bange ona abana kwenda chiskuru nobo kumabwa kongira lakini ndende igendo ko batenga lingi amanyete mechande yinga ko tokonya ya toretamo na inde twali linga mboga ambi kitokulia elinde bora leta makendero njebuna chocha makoli nyalenji mama etenga na twale liba kali wakwanya abantu baito ko bagatira chinyomba ko abana baito chi uniform ko Central Tower hospital babya bachona sabana abana baito na abere neli bakali nene mwangeire lyoko konya bangina na kwakachira abana baito ba boda ebanda bidyasa bakomenya nebinte bingana nyako bakongokora kurwa sako bakokwa na senge chombanjite na inde mwishimi witumati yangina jete kitutu cha Cheno taka chakigogi agachana marani na rojo bwanjere mwamoragete chitigamba tengambi yamono asinga kieye ngaki yakura teraika lakini ndekera iki 2027 na batoko kwana otigana nche igento ndabatebe na nche nimbwate byagaso na nche ngwete nganya liba kankonya abantu baitu bakitutu cha Cheno ikolende kerenga kira ikento kwana lakini bona linda bagambi baro bali kitite to bali pa liba kabakole gasi lakini ngaki kira ike ntoko kwana nitorenga ki liba gelindi roro umuntu kairwe gasi kuteni muramulike morenga kinkomo komkoli ni umore contract ko senga matai morenga yaje gasi yali biyamono tiganya sabalinde naende kana nyoli bakanto kwana lakini ndi kunde gae binyoro nena batona kwana bana nyoli bakalo ko bakwana lera maro biyamono tiganya sabalinde. Asante sana mo. Sikia karibu sana aso ikeni studio. Unenjere mo yogo kwane ngambo ya Getembe. Biyamono. Thank you so much. Yes, na wikiraga bumoncho mo ligerea no to wikira mwerio wengambo ya Getembe. Kolende chikoraga chinsenye ningira na nkolentere henga ikionga senjira yo wikira ni terani serious Nyakundi na gusabiro twaro buligerea worobia.